Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг «Тыва төптүң» дорт эфириниң көрүкчүлери. Бөгүнгү ужуражылгавысты 2020 чылда бүгү Россияда калбаа-биле эрттирип турар улуг тиилелгениң 75 хар оюнга база тураскаадып-тыр бис. Чүл дизе бо байырлалда база чүгле ам ол байырлалга дорт хамаарылгалыг албан черлери эвес, культура ажылдакчылары база бо байырлалды демдеглээринге база улуг киржилгелиг болуп турар. Ынчангаштың бөгүн силерге Тывага эртип турган эрткен чылын болгаштың бо чылын эртер деп турар хемчеглер дугайында силерге сонуургадып чугаалап бээр-дир бис. Ынчангаштың бөгүнгү эфирни мээң-биле кады Тыва үндезин культура төвүнүң ус-шеверлер-биле ажылдап турар килдистиң удуртукчузу Сат Орлан Викторович-биле кады эрттирер бис. Ынчангаштың сөстү Орлан Викторовичиге бериптээлиңер. Бөгүн база белеткеп алган выставкавыс база ыдыктаачыларга тураскаалдыр. Чуруктар болуп турар ажылдар колдуу болза мында живопись болгаш графика. Бо бир дугаар тууру болза «Салют Победы» деп конкурска болза киришкен, Тывага, Кызылга-ла эгелээн бис. Оон соонда ийи дугаар тууру Красноярскиге, мында болза шилиттинген ажылдар болуп турар. Шилиттинген ажылдар эки түңнелче киришкен. Ам бо үеде болза Москвада болза бо ажылдарның чамдыызы болза чеде берген. Мында болза чуруктарын белеткеп алган бис, бөгүн болза ам ону тайылбырлап көргүзер бис. Бо бир дугаарында болза Дүпчүр Александрның ажылын бичии чугаалаптайн. Бо болза графика-биле киришкен ажылдың ады болза, ой, ажыл болза тыва эки турачы болза чанып келгеш, эштерин сактып, бо катап игилин болза кылдап алгаштың, игилинге ойнап, сагыш-сеткилин үндүр ойнап, бо эштерин болза сактып орар. Мында болза чоокшуладыр көрүптер болза, эштериниң болза номерлери, жетоннары бар болуп турар. Ол ындыг солун ажыл, бо болза Красноярскиге ийи дугаар туурунга киришкеш келген ажыл-дыр. «Сактыышкын» деп турар ажыл. Мында бичии чоогундан көөр болза, кандыг-даа бичии солун чүүлдер бар. Шаандагы тыва өгбелеривистен эгелээш, амгы үеге чедир мынчалдыр сактып ойнап орары болуп турар. Бо болза Дүпчүр Александрның болза ажылы-дыр. Оон соонда мында болза солун ажылдардан болза, бо болза бичииледир үндүрүп каан репродукциявыс болуп турар. Мында болза киржикчилер болза адактайн Балган Роберт Михайлович, хойнуң идепкейлиг киришкен, база финалда чоруп турар эң эки түңнелдерлиг киржикчивис болуп турар. Оон соонда Коңгар Лада Эдер-ооловна, бо ажылдары болза тангиз, оон соонда Вера Байлак дээш мынча батик-биле ажылдарын база киириштирип турар. Оон соонда болза Балган Роберт кадыр, мында болза ажылы болза Шойгуну, Сергей Шойгувусту болза чураан, мында болза МЧС-ке ажылдап турган үезинде болза чуруу болуп турар. Ону болза чүгле Тываның эвес, Россияның маадыры кылдыр ынчалдыр чуруп көргүскен болуп турар. Ынчангаш бо солун чемнекчи тайылбырлаптайн. Мында болза бо анаа эвес ындыг кубокту болза тургузуп, киириштирип алган бис бо выставкавыста болза. Мында болза ам номчуптар болза: переходящий кубок по лёгкой атлетике, проводимый ежегодно 9 мая в честь Героя Советского Союза Чүргүй-оол деп каан. Бо кубок болза Чүргүй-оолдуң бажыңының чанындан, суурундан болза эккелген мен. Ол үеде болза ам та каш чылга чедир эрттирген кубокче ынчалдыр чадаг чарыш маргылдаазын эрттирип турган. Ынчангаш ындыг солун кубокту болза ам оон тып алгаш, мындыг келген бис. Ам болза музейге чыдар, эттиин-не бир эвес алыр болза. Оон соонда бо «Салют Победы» деп турар 75 чыл, Тиилелгениң 75 чыл оюнга тураскааткан конкурстуң ажылдарын чий Айлаана Ажы-ооловнадан дилеп аар бис. Бо «Салют Победы» дээр ук ындыг көрүлде, делгелге болза үш деңнелде болза эрткен, эртип турар. Бир дугаар деңнел дээрге республика чергелиг деңнели болуп турар. Ол республика чергелиг деңнелдиг мөөрейни болза, мөөрей, көрүлдени бис эрткен чыл, 2019 чылда чайын болза эрттирген бис. Аңаа чурукчулардан аңгыда ус-шеверлер база киржип турган, харын-даа ындыг арып каан бичии уругларга ындыг ойнап болур хире ындыг бичии ойнаараптарны, танкылар, бичии солдатиктер дээн хевирлиг ындыг ойнаараптарны база кииришкен турган, киириштирген турган чүве. Ынчап кээрге бис зона, то есть Сибирь федерал округунуң деңнелинге эртип турар болза делгелгеже демги бо Орлан Викторовичиниң чугаалааны, адааны беш чурукчунуң ажылдарын болза чоруткан бис. Ол ажылдарны бис-даа шиливээн бис, республика чергелиг эртип турган делгелгениң жюризиниң шилилгези-биле элээн ажылдарны Красноярскче чорудупкан турган. Ооң соонда ол Красноярскиге турган болза Сибирь федерал округтуң жюризи, эксперттери болза ол ажылдардан бо беш чурукчунуң ажылын болза хүлээп алган. Ынчангаштың эрткен чылын сентябрь айда Красноярскиниң Суриков аттыг улуг уран чүүл музейинге болза кончуг улуг өөредиглиг делгелге болза болган. Аңаа Сибирь федерал округтан 104, ниитизи-биле 104 ажыл болза киришкен. Оларның иштинден кончуг шыңгыы жюриниң ындыг түңнели-биле болза Тывадан 51 ажыл болза кирген, Москваже чоруур кылдыр ынчалдыр хүндүлеттинген. Ол ажылдарның иштинде бистиң херечилеривистен дөрт чурукчулар база кирген. Олар кымнарыл дээрге, Балган Роберт, ой, Радомирниң болза бо бир дугаарында бо Сергей Ружбетович Шойгунуң портреди кирген, ам бо Сергей Ружбетовичиниң бо портреди болза ам сентябрьда, сентябрь 4-те Москвага ажыттынар выставкада кончуг улуг чараш черни эжелеп турар болуп турар. Оон аңгыда база-ла Радомирниң чурааны, ындыг элээн графика-биле чураан ажылдар кирген Радомирниң. Ынчап кээрге бо ажыл база Маадыр Хомушку Чүдүй-оолдуң портреди, ой, Чүдүй-оолдуң портреди, капитан Кечил-оолдуң портреди болза бо графика ажылдары болза кирген. Оон аңгыда бо база бо Радомирниң ажылы-дыр. Орустап болза «Смерть фашистам» дээр бо ажылды. Фашистерге өлүм дээрге, чүге ынча турган дээрге, «Чёрная смерть фашистов» деп сактып келдим. «Чёрная смерть фашистов», ам шупту билир болгай бис, төөгүден тыва киржикчилерни болза фашистер болза «Чёрная смерть» дээр адаар турган, ынчангаштың шак-ла бо ат-биле Радомир бодунуң чуруун адааштың, ындыг кончуг дидим тыва дем ол шериг кижини болза бо аъттарында халдып орар кылдыр, кавалерист кылдыр ынчаар чураан болуп турар. Оон аңгыда аңаа Красноярскка шилиттирген ажылдарның, киржикчилерниң бирээзи болза Конгар Лада Эдер-ооловна, ол болза Таңды кожууннуң Бай-Хаакта Чурулга школазының башкызы. Лада Эдер-ооловна ийи ажыл көргүскен. Бир дугаар ажылы болза бо Вера Байлак маадырывыстың портреди, чиилер портреди. Бо ажыл база-ла Москваже чоруй барган. Оон аңгыда Лада Эдер-ооловнаның база бир чуруу болза кайда барды? Бо база бо чураан чуруу. Ой, кайда барды Лада, бо Лада Эдер-ооловна кайда барды? Бо-дур эле. А, бо-дур, бо мында бар-дыр, ийе. Мында болза Лада Эдер-ооловна бодунуң өөнүң ээзиниң ачазы, дээзиниң портредин ынчалдыр база чураан болуп турар. Ол болза база 11 дайынче чорупкан 11 танкисттиң бирээзи, Түлүш азы скобка иштинде Конгар Михаил Халырбаевич база ол киришкен, ооң соонда киржилгениниң соонда Тывага база келген, үр ээниң дургузунда база чурттаан. Ол Бээзинге база тураскаадып, эки турачы Бээзинге тураскаадып, шак-ла мындыг чурукту чураан. Оон аңгыда жюриниң база бир тускай шаңналын алган ажылывыс, ажылы дээрге-ле бо Монгуш Начынның «Тулчуушкунга белен» деп шак-ла мындыг бо чуруун база тускай шаңнал-биле демдеглээн болуп турар. Бо делгелге дээрге-ле профессионал чурукчуларның эвес, чүү дээр, бот-даа оңгуруп чурукчулар дээр чүве, кандыг дээр, анаа народный самодеятельный любители, художники-любители дээр. Бо мындыг чурукчуларның база мөөрейи болуп турар. Оон аңгыда база онзагай кылдыр демдеглээни, ол жюриниң база онзагай кылдыр демдеглээни шак-ла бо ажылды көргүзүп тур мен. Бо база Куулар Алексей Доржуевич деп ол чурулга башкызының база чуруп каан чуруу, «Маадырның чанып келгени» дээр бе, «Возвращение героя» дээр. «Маадырның чанып келгени» деп шак-ла бо чурукту база жюри кончуг ынчалдыр база тускайлап демдеглээн болуп турар. Ол Сибирь федерал округунга база дыка хөй Сибирьниң шупту регионнары база киришкен, шак-ла бо ниити чурукта база киржикчилер болгаштың тиилекчилер кады туттуруп алган бо чурук. Мында ам бистен аңгыда, Тыва төптен чорупкан киржикчилерден аңгыда база Мөңгүн-Тайганың база төлээлери бар. Ол чүл дизе Красноярская зона, ол зона делгелгезинге Мөңгүн-Тайгадан ус-шеверлерниң ажылдары база кирген. Мында ам аът дери, чонар-даштан кылган ажылдар хөйү-биле чаа делгеттинген турган, ону база ам жюри дыка бедик деңнелге үнелээн болуп турар. Чүге дизе бо делгелге дээрге чүгле чуруп каан ажылдарның эвес, а кол-биле ус-шеверлерниң база, улусчу ус-шеверлерниң база кылган ажылдарының делгелгези болгаштың, шак-ла бо мөңгүн-тайгажылар ол Красноярскиге база киржир мындыг аргалыг болган. Ам шилиттинген бо дөрт чурукчуларывыстың дугайында чугаалаар болза, көрүңер, 104 ажыл бүдүн Сибирьден база ажылдар киришкен деп чугааладым але. Ол база Суриков музейиниң дыка улуг-улуг ындыг залдарынга база шуут сыңмас кылдыр деткине берген турган ол ажылдар. Дем бээрге ол ажылдарны ам анаа-ла көргүзер эвес, ындыг камгалаар дээр бе, защита презентации деп ындыг хевир-биле деп турган. Аңаа ам Красноярскиниң бодунуң хоорайының болгаш крайының ол ындыг, чүү дээр ийик, мооң средства массовой информации хөйү-биле келген, дарга-башкылар, улуг искусствоведтер, чурукчулар дээштиң ат-сураглыг кижилер дыка хөйү-биле ындыг аалчылар бооп келген. Ынчангаштың аңаа ам Сибирь федерал округче кирип турар республика азы регион бүрүзү боттарының киржикчилериниң ажылдарын база камгалап, оларның дугайында чугаалап, жюриге ындыг, жюриниң сонуургалын оттуруптар кылдыр мынчалдыр бээри албан турган. Ынчангаштың ол эксперттерниң санында база ында ат-сураглыг, дем ол ындыг, чүү дээр ийик, эртем, чүү дээр ийик, бо кандидат искусствоведения, доктор искусствоведения деп шак ындыг улустар база киржип турган. Оон аңгыда Москвада бүдүн Россияның улусчу уран чүүлүн харыылап турар база Всероссийский дом народного творчества деп ол черниң ус-шеверлер болгаш чурукчуларны харыылап турар килдистиң база удуртукчу даргалары келген, база жюриниң санынче кирип турган. Ынчангаштың бо кончуг бедик деңнелдиг болгаштың, профессионалчы бедик деңнелдиг болгаштың, шыңгыы шиидип турган жюриниң ажылының түңнелинде база Тывадан киришкен киржикчилерниң аразындан дөрт чурукчувус Россия деңнелдиг выставкаже киржир эргени чаалап алганы дээрге ол бистиң тываларның дыка улуг чедиишкини болуп турар. Ынчангаштың ам ол ажылдарны база бис Москваже августта чорудупкан бис. шинчиге эрттирип турар ажыдыышкынны, ынчангаш дораан база ол ажыдыышкынга киржир төлээлер чоруур ындыг-дыр. Ынчангаш бис бо киржикчилеривиске база четтиргенивисти илередип, бо көрүлде киржирге киришкен дээштиң, Тыва түрктүң мурнундан база четтиргенивисти илередип тур бис. Ынчангаштың бо сентябрь 5-те ол делгелге эгелээштиң, сентябрь 31-ге чедир болза Поклонная горада ындыг улуг музейге болза делгеттинер. Москвада азы Питерде өөренип турар азы чурттап турар бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс бар болза, ол делгелгени көрүп, бистиң тыва чурукчуларывыстың ажылдарын болза барып сонуургап көөрүн кыйгырып тур мен. Ынчангаштың ам делгелгени дуулган соонда октябрь үезинде база бис дорт эфирже үнгештиң, база бир эвес ужуражылганы, ол выставка канчаар эрткенин, тыва чурукчуларның чуруктары кайы хире сонуурганчыг болган, канчаар сонуургап турган, кандыг айтырыглар салып турган деп шак ындыг солун медээни силерге дамчыдып, база катап эфирже үнер боор бис деп идегеп тур мен. Ук фестиваль болза Россия чергелиг эртип турар болгаштың, кончуг мындыг, чүү дээр, бедик организастыг болгаштың утка-шынарлыг эртип турар. Чүгле делгелгелер аңгыда болза, ол фестивальдың иштинде уран шеверлер-биле ажылдап турар специалисттерни өөредип турар. Ооң соонда база-ла бо Москвага болур шак-ла бо делгелге үезинде болза, ол делгелгеге хамаарылгалыг турган, ол делгелге-биле ажылдап турган специалисттерни база чалап каан, оларның-биле база ындыг улуг өөредиглиг мындыг хемчеглерни база эрттирер болуп турар. Ынчангаштың шак-ла бо бичии-даа болза, бистиң бо алган мындыг демдээвис дээр бе, ол фестивальга хамаарылгавысты илередип турар шак ындыг демдээвис, фестивальдың демдээ Тыва төртте бар дээрге-ле база бистиң улуг тиилелгениң, Россияда эртип турар шак ындыг, Россия чергелиг эртип турар шак ындыг мөөрей, делгелге, көрүлде дээр бе, көрүлдеде база бистиң тываларның, Тыва төрттүң киржилгезин бадыткап турары кончуг онзагай болуп турар деп чүвени чүүлдү база демдеглевес аргам чок. Ынчангаштың ам чүнү чугаалаар бис? Мында Салгак Серенниң ажылын мында бичии тайылбырлаптайн. Мында болза Красноярскиге киржип чедивеске, чүге даглыг чүвел, чүге мындыг бо шериг хептиг улустар артык, чүге тайгада чүвел деп мындыг айтырыг салган, боттарывыс база челээн бис, ындыг айтырыгга таварышкан бис. Мынчап кээрге, автор Доңгак Серен болза белеткел үезинде тайгага болза тыва кижи аъды-биле канчалдыр белеткенип турган үезин деп, бо чаа-ла колледж дооскан студентивис, сургуулувус-тур. Бо ол болза кончуг артык ажылын болза ынчалдыр таныштырып, ынчалдыр тайылбырлаан болуп турар. Ынчангаш боду болза бо улуг чүгле Тыва эвес, Тывадан башка выставкаларже база киржип эгелей берген, зона чергелиг выставкаларга база киржип турар ындыг база солун чурукчу. Ооң соонда бо Коңгар Лада Эдер-ооловнаның чуруктары болза, бо болза техниказы болза батик болуп турар, чуруп каан материалы болза торгуда, суук краскалар-биле чуруп каан болуп турар. Ону болза сонуургаар улустар болза бо ажылдарывыс кээрге база Тыва төрттен көрүп болур, маңаа база делгээр бис. Ол батик-биле, батик техниказын базалап турар чаңгыс чурукчувус деп бе? Ийе. Тывада болуп турар. Ам бертиң ниитизи-биле чугаалаар болза, мындыг аан, бир дугаар деңнелде, республика чергелиг деңнелде чарлап турарывыска, ханы солун ажылдар турган-даа болза, ниитизи-биле ындыг ажылдарның саны эвээш болган, эвээш болган. Ынчангаштың ам бо эки турачылар болгаштың бо улуг тиилелгениң темазы черле кажан-даа ындыг чиле бербес тема-дыр бо, ам чылдан чылче ооң үнези болза улгадып турар. Ынчангаштың ам чылдан чылче бистиң база бо эки турачыларывыска хамаарышкан ындыг культура албан черлериниң эрттирип турар хемчеглериниң саны-даа көвүдээр боор, база шынары-даа экижиир боор деп ынчаар идегеп бодап турар бис. Ынчангаштың бо темага болза анаа бо чурукчуларны болгаштың аныяк-даа, улуг-даа назылыг чурукчуларны болгаш ус-шеверлерни бо темага хамаарышкан ындыг чуруктарны чуруп, кылдыныгларны кылып турарынче болза кыйгырар-дыр бис. Ам чүге дизе ам үевис дыка дүрген эрте бээр, ам 5 чыл болгаштың улуг тиилелгениң 80 чылын эрттире бээр. силерге ындыг идегеп, силерни база чоруурунче, кылдыныр ажылдарны кылырынче база кыйгырар-дыр бис. Ынчаштың ам мооң-биле айтырыглар бар бе? Кандыг айтырыглар бар ийик? Харыылаптар. Ынчангаштың бөгүнгү ужуражылгавыста болза бис ындыг кижилерге хевиринге болза